Mơguah anai blung hlâo, ƀing ta či dơ̆ng nao amăng tơlơi kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai, Pô wai lăng ƀing ta rĭm hrơi. Kơkuh kơ ƀing ding kơna Ơi Adai, ƀing tha čang yang, ƀing djru đaŏ, ƀing jơnum hrŏm hơbĭt, trực tuyến, pơgop lir hrĕ phôn amăng guah anai. Ƀing ta nao ƀơi anăp Ơi Adai amăng tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai. Rơkâo sang Ơi Adai ta lơ̆k hră adoh mrô 3. Ƀing ta adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai amăng guah anai. Rơkâo sang Ơi Adai ta adoh lăn 1, lăn 2. Ta pơdơi bruă, lăn anŭn ta gŭ dơ̆ng hrŏm hơbĭt, ta adoh tŏ tui lăn 3, lăn 4. Ơ abih bang mơnuih amăng lŏn tơnah, mơak adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Mă bruă ră ruai pô phŭn anăn Ñu, rai kơkuh Ñu hăng tơlơi mơak mơai. Ơi Adai yơh jing Khua Yang sĭt nik. Ñu pơjing ta hăng tơlơi mơyang Ñu, čem rong wai lăng ƀing ta rĭm hrơi. Gah hăng khul triu tơlơi khăp lu đơi. Rơkâo sang Ơi Adai ta gŭ dơ̆ng. Mŭt bĕ ƀing ta amăng čang Ñu, mơak mơ̆ Ơi Adai amăng war Ñu. Bơni hơơč anăn Ñu nanao. Ta adoh bơni hơơč anăn Ñu nanao. Ơi Adai ƀing ta jing Yang hiam klă. Tơlơi khăp tơlơi pap Ñu dŏ hlŏng lar. Tơlơi sĭt Ñu dŏ kơjăp nanao. Hlŏng lar nanao tơlơi sĭt Ñu dŏ. Kiăng sĭt hĭ tơlơi đaŏ ƀing ta, ƀing ta lơ̆k amăng hră adoh gah klon ƀing ta, ta đŏk amăng tơlơi phung ƀing djru đaŏ. Mơnah ñu 275, ƀing ta đŏk hrŏm hơbĭt. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai. Laih anŭn Ñu tha Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntô Pilat. Arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo pơrơkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Klâo klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai Ama Pô Kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lui tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ƀing ta nao hơdră amăng tơlơi kơkuh pơpŭ guah anai, rơkâo kơ kơiăng wai lăng sang Ơi Adai plơi Breng, mơ̆ng tơlơi an truh mơ̆ng iâu laĭ. Gơmơi bơni hơơč Ih, Ơi Adai Ama gơmơi dŏ amăng adai adih. Gơmơi bŏ hăng tơlơi hơ̆k mơak biă mă Ama, tơlơi khăp tơlơi pap Ih prŏng prin đơi. Mông anai Ama, gơmơi nao pơ anăp Ih, kiăng jơnum kơkuh pơpŭ kơ Ih, adoh bơni hơơč anăn rơgoh hiam Ih Ama. Rơkâo Ih djru kơ rĭm čô gơmơi, kiăng gơmơi nao pơ anăp Ih hăng pran jua sĭt. Mông anai Ama, čơdơ̆ng mơ̆ng pô atăt hơdră, truh kơ abih bang rĭm čô gơmơi. Kiăng pran jua gơmơi Ama, nao pơ anăp Ih, ngiêng nao pơ anăp Ih Ama ah. Ăt gơmơi thâo mơ̆n ayăt yang sat anŭn lu lač, lu lin, ñu pleč plư amăng akŏ glô tơlơi pơmĭn. Đa akŏ glô tơlơi pơmĭn ƀu dŏ jĕ giăm Ih ôh. Ơ Ama, tơdah hmâo tơlơi anŭn, rơkâo tơlơi dưi mơyang mơ̆ng Ih Ama pơhơdơr rĭm čô gơmơi, gơmơi nao pơ anăp Ih, kiăng ngă hơget? Kiăng kơkuh pơpŭ, kiăng hmư̆ asăp Ih. Rơkâo Ih Ama ah, djru kơ rĭm čô gơmơi pơgaih abih bang pran jua nao pơ anăp Ih. Kâo pơyơr jao mông mơ̆ng anai Ama, ƀơi tơngan tơlơi dưi mơyang Ih. Rơkâo Ih gum krŭp gơmơi, tơlơi hơđơ̆ng, tơlơi rơnŭk rơnua tơl abih mông. Gơmơi bơni lu lin mă, gơmơi kơnang abih bang bruă, gơmơi iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo sang Ơi Adai ta tŏ be̱r. Tŏ tui hơdră mơta guah anai, ta adoh mrô 24. Ta lơ̆k hră adoh mrô 24, ta adoh hơbĭt. Ơi Adai hăng ngŏ hmâo tơlơi khăp, prŏng prin biă mă ƀu thâo yam. Ñu brơi Ană Ñu lui plơi yam, trŭn pơ lŏn tơnah jing ană mơnuih. Pơ Betlehem plơi anai, amăng pơrơmô ƀơi tŏng krih. Tơlơi ư-ang Ơi Adai pơtrang, tơl phung wai triu wĭ tang tih. Lăng pơ adai hmâo tơlơi ngă krang, khul ling jang hiam dŏ krai kring. Rơnŭk rơnua kơ lŏn tơnah, ư-ang kơ Ơi Adai hăng ngŏ. Ơ phung wai triu anăm wĭ ôh, ră ruai bĕ kơ ƀing mơnuih thâo. Pơ plơi Dawid Khua Yang, kiăng pơklaih abih bang mơnuih soh. Pơtŭ prŏng pơčrang gang, klâo čô pơtao ƀu rơđah. Ñu ba mă hăng gai ƀô̆ yang, rơ̆k ƀô̆ yang kiăng pơyơr kơ Ñu. Rơbat nanao tui tŭ prŏng, kiăng truh pơ anih Ană Ơi Adai. Pơyơr đăm yom hăng kơkuh, yua kơ sĭt nik Ñu Khua Yang. Hlăm mơak anŭn jing hlăm hiam klă, pơkơdơ̆k ta hơdai Krist. Bơni Krist trŭn rai jing ană mơnuih, kiăng ba ta truh pơ plơi hiam. Brơi ta ră ruai tơlơi hiam anai, ră pơngăt ƀing mơnuih soh sat. Hơdơr glaĭ tơlơi mơak đưm lŏn, dŏ rai bĕ ơ ƀing phung đaŏ. Rơkâo sang Ơi Adai ta lơ̆k amăng hră adoh, ƀing ta đŏk pơplih nao rai mrô 21. Kâo đŏk hlâo ƀing ta đŏk ti klon. Kơnuih khăp kơ Ơi Adai. Kar hăng Môis yŏng đĭ ala ngă hăng kông amăng tơdron har, arăng či yŏng đĭ Ană Mơnuih kar kaĭ mơ̆n, kiăng kơ hlơi pô đaŏ kơ Ñu dưi hmâo tơlơi hơdip nanao. Yua kơ Ơi Adai khăp biă mă kơ abih bang mơnuih mơnam, tơl Ñu brơi Ană Ñu kơnơ̆ng hmâo ha čô. Anŭn yơh hlơi pô đaŏ kơ Ană anŭn, ñu ƀu răm rai ôh, samơ̆ ñu hmâo tơlơi hơdip nanao. Yua kơ Ơi Adai pơkiaŏ rai Ană Ñu amăng lŏn tơnah ƀu djơ̆ kiăng sem kơđi mơnuih mơnam ôh, samơ̆ kiăng kơ mơnuih mơnam yua kơ Ană anŭn dưi klaih. Hlơi pô đaŏ kơ Ană, arăng ƀu phat kơđi ôh. Hlơi pô ƀu đaŏ ôh, arăng phat kơđi laih yơh. Yua kơ ñu ƀu đaŏ ôh kơ Ană Ơi Adai hmâo kơnơ̆ng sa čô. Tơlơi phat kơđi anŭn tui anai: Tơlơi bơngač hmâo truh amăng lŏn tơnah laih. Samơ̆ mơnuih mơnam khăp kơ tơlơi mơmŏt lu hloh kơ tơlơi bơngač, yua kơ bruă gơñu ngă jing jŭ sat. Yua kơ hlơi pô ngă sat, ñu hil kơ tơlơi bơngač. Gơñu ƀu kiăng nao pơ tơlơi bơngač ôh, huĭ kơ rơđah hĭ bruă sat gơñu hmâo ngă. Samơ̆ hlơi pô ngă tui hăng tơlơi sĭt, ñu nao pơ tơlơi bơngač, kiăng kơ bruă gơñu dưi rơđah, yua kơ gơñu ngă tui hăng Ơi Adai kiăng. Hlơi pô đaŏ kơ Ană Ơi Adai hmâo tơlơi hơdip nanao. Hlơi pô ƀu đaŏ ôh kơ Ană Ơi Adai, ñu ƀu dưi ƀuh ôh tơlơi hơdip, samơ̆ Ơi Adai ăt dŏ hil ƀơi ñu nanao. Ơ adơi ayŏng kâo khăp, brơi kơ ƀing gih thâo khăp kơ tơdruă, yua kơ tơlơi khăp tơbiă rai mơ̆ng Ơi Adai. Hlơi pô thâo khăp jing ană Ơi Adai, laih anŭn ñu thâo krăn Ơi Adai. Hlơi pô ƀu thâo khăp ôh, ñu anŭn ƀu thâo krăn Ơi Adai ôh, yua kơ Ơi Adai jing tơlơi khăp yơh. Anai yơh, hiư̆m Ơi Adai pơrơđah tơlơi Ñu khăp kơ ƀing ta. Ñu pơkiaŏ laih Ană Ñu trŭn amăng lŏn tơnah, kiăng kơ ƀing ta dưi hmâo tơlơi hơdip yua mơ̆ng Ană anŭn. Anai yơh hơget tơlơi khăp jing: ƀu djơ̆ ƀing ta khăp kơ Ơi Adai ôh, samơ̆ Ñu khăp kơ ƀing ta, laih anŭn brơi Ană Ñu jing mơnơ̆ng ngă yang, yua kơ mơ̆ng anŭn Ơi Adai dưi pap brơi tơlơi soh ƀing ta. Anai yơh jing hră boh hiăp Ơi Adai, amăng hră Yôhan črăn 3, lan 14 truh 21. 1 Yôhan mơ̆n črăn 4, lan 7 truh lan 10. Čih amăng tơlơi boh hiăp ƀing ta hmâo đŏk plih amăng guah anai, Ơi Adai jing tơlơi khăp. Mơ̆ng anai ƀing ta nao kơ hơdră mơ̆ng tơlơi pơyơr. Rơkâo sang Adai ta lơ̆k mrô adoh mrô 228, ƀing ta adoh sa jơlan. Gơ̆m pơyơr abih bang kơ Yêsu Khua. pran jua, drơi jăn kâo pơyơr abih bang kơ Ih. Rơkâo sa čô iâu laĭ pơala kơ gơnam Ơi Adai guah anai. Kâo bơni ƀing. Ƀing ta sa ai. Kơkuh kơ Ih Ơi Adai Ama pô mơyang, pô prŏng hloh kơ abih bang, pô hmâo tơlơi dưi tơlơi mơyang amăng adai amăng lŏn tơnah. Ƀu hmâo ôh hlơi pô prŏng hloh kơ Ih, lăp gơmơi pŭ, lăp gơmơi bơni. Ơ Ama ơi, gơmơi bơni hơơč Ih dŏ hrŏm hơbĭt gơmơi ƀơi mơguah anai ƀing ană bă Ih khăp nao ƀơi anăp Ih kiăng kơkuh pơpŭ kơ Ih. Bơni hơơč Ih pha brơi gơmơi djŏp mơnơ̆ng anŭn jing, ơ Khua Yang, angin sơ̆ jua, ia hơjan lê̆ rah. Abih bang mơnơ̆ng tơbiă rai mơ̆ng Ih soh sel. Gơmơi bŏ hăng tơlơi bơni hơơč Ih, ƀing ană bă Ih rai ƀơi anăp Ih, kiăng ba rai abih bang kơdram gơnam, hơget mơnơ̆ng gơmơi hmâo yua laih. Ƀơi rŏng lŏn tơnah anai, Ih pha brơi kơ gơmơi hiam drơi jăn, rơnŭk rơnua suaih pral, dưi wih wăng mă bruă, hrup hăng jek hmua plam adai. Ơ Khua Yang, hmâo rai pơdai braih hrup hăng blan anai, ƀing ană bă Ih rai ƀơi anăp Ih, kiăng ba rai, kiăng pơyơr kơ Ih, ơ Khua Yang. Hloh kơ anŭn dơ̆ng ăt Ih pha brơi mơ̆n kơ rĭm čô ƀing gơmơi. Anŭn jing, ơ Khua Yang ơi, tơlơi wih wăng mă bruă amăng sa thŭn, gơmơi dưi pĕ boh troh gơmơi, laih anŭn kiăng ba Ih hơget gơnam Ih pha brơi gơmơi. Ơ Khua Yang, čang rơmang Ih tuh tơlơi bơni hơơč hiam brơi kơ abih bang ƀing ană bă Ih khăp kơ Ih, kiăng pơyơr kơ Ih hrup hăng hră tơlơi pơhiăp Ih laĭ laih. Ơ Khua Yang ơi, kiăng kơ gơmơi pơyơr hăng Ih hăng abih pran jua, laih pơyơr kơ Ih hăng tơlơi khăp, hrup hăng sa čô đah kơmơi blâo, wơ̆t tơdang gơnam ñu, ơ Khua Yang ơi, ƀiă biă mă, samơ̆ ñu hăng abih pran jua khăp kơ Ih, Ih laĭ kơ ñu, pơyơr hloh kơ pô mơkŏn dơ̆ng, pơyơr lu hloh kơ ƀing hmâo tơlơi pơdrŏng sah, hmâo tơlơi kơdram gơnam lu, kar kaĭ mơ̆n ƀing gơmơi ƀu hmâo dram gơnam lu hrup hăng, ơ Khua Yang ơi, arăng mơkŏn ôh, samơ̆ pran jua gơmơi khăp kơ Ih. Ih tuh tơlơi bơni hơơč hiam kơ abih bang ƀing ană bă Ih rai ƀơi anăp Ih kiăng pơyơr kơ Ih hơget gơnam ƀơi mơguah anai. Ih yua mơ̆n abih bang dram gơnam, kiăng kơ abih bang ƀing ană bă Ih kiăng kơ yua djơ̆ tui hăng tơlơi Ih kiăng, Ih dŏ hrŏm hơbĭt hăng abih bang, tuh tơlơi bơni hơơč hiam brơi kơ abih bang Khua Yang, pơyơr jao đĭ kơ pô dram gơnam ƀơi tơngan mơyang Ih dŏ hrŏm hơbĭt gơmơi mông anai, iâu laĭ bơni hơơč Ih anăn Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Tŏ tui hơdră ta guah anai, ta nao amăng tơlơi iâu laĭ pơala. Mơ̆ng anai yơh kâo pơthâo brơi amăng tơlơi iâu laĭ pơala, blung hlâo, iâu laĭ brơi ƀing ding kơna Ơi Adai, ƀing tha sang yang, ƀing djru đaŏ Ơi Adai. Bơni kơ ñu ră anai rơnŭk amăng tơlơi ruă nuă truh, măt mă king klin. Kiăng Ơi Adai dưi pơsuaih, dưi pơhlao, kiăng kơ tañ abih. Bơni kơ ñu gah anăp anai mơ̆n amăng bruă kơ Noel ƀing ta. Kiăng Ơi Adai dŏ hrŏm pha brơi tơlơi bơni hiam, tơlơi rơnŭk rơnua. Kiăng kơ mơ̆ng tơlơi Noel mơ̆n, pơrơđah tơlơi phrâo hiam Ơi Adai, kiăng kơ abih bang mơnuih thâo krăn, laih anŭn đaŏ kơ tơlơi Khua Yang Yêsu tơkeng rai anŭn. Mơ̆ng anai ta nao amăng tơlơi iâu laĭ pơala, rơkâo sang Ơi Adai ta sa pran jua hơbĭt hăng kâo iâu laĭ Ơi Adai. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng Ơi Adai adih hơi, Ih jing Ơi Adai pô prŏng hloh. Pô hrih pơjing ƀing gơmơi, pô pha brơi ƀing gơmơi tơlơi hơdip. Khua Yang Ơi Adai, tơlơi khăp Ih, anih mơdih ră anai, nanao hlŏng lar ƀu thâo plih ôh. Amăng guah anai, ơ Khua Yang, gơmơi bơni kơ Ih amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ. Bơni kơ jing mông anai, amăng gơmơi nao hơdră amăng iâu laĭ pơala. Kâo gŭ dơ̆ng anăp Ih, hiăp hrŏm hơbĭt Ih Khua Yang blung hlâo, kâo pơala brơi kơ sang Ơi Adai, pran jua kâo tơlơi tŭ rơmơ̆n soh sat. Ih pap brơi kâo. Khua Yang Ơi Adai, amăng guah anai mơ̆n amăng tơlơi jơnum, rĭm anih, rĭm anŏk, rĭm lŏn čar, yua kơ ră anai rơjuh răk brơi hiam klă Ih, leng kơ anăp Ih soh sel amăng tơlơi kơkuh pơpŭ. Khua Yang Ơi Adai, Ih djru mơ̆n ding kơna Ih, rĭm anih anŏk, wai lăng amăng sang Ơi Adai. Bơni kơ ñu guah anai amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ, kâo mơ̆n pha brơi tơlơi bơni hiam. Kơ ñu dưi đŏk pơblang boh pơhiăp Ih, kiăng kơ pơhrăm pơtô ƀing đaŏ Ih, kiăng hmâo tơlơi kơjăp. Khua Yang Ơi Adai, djru mơ̆n ƀing tha sang yang, wơ̆t kơ abih bang ƀing djru đaŏ Ih. Kiăng hmâo tơlơi rơgơi thâo tơlơi kơhnâo, ơ Khua Yang. Amăng abih bang bruă, kiăng Ih pơčrâo, kiăng kơ amăng tơlơi mă bruă Ih, Khua Yang, kiăng hmâo tơlơi kơjăp, kiăng hmâo tơlơi kơprŏng, kiăng hmâo tơlơi đĭ tui, bơni kơ ñu bơyan Noel anai, ơ Khua Yang. Ih khăp gơmơi, Ih pơdah Ih pô jing Ană Ơi Adai trŭn lĕ tơnah anai. Pơdah Ih jing pô Ană Ơi Adai kiăng kơ abih bang mơnuih thâo krăn anăn Ih. Laih anŭn kiăng kơ mơnuih gơmơi dưi đaŏ kơ Ih, ơ Khua Yang, yua kơ tơlơi pơhiăp Ih laĭ: Hlơi pô đaŏ Ană Yêsu Krist anŭn dưi hmâo tơlơi hơdip nanao. Tơdah ƀu đaŏ ôh, tơlơi hil Ih ăt dŏ amăng ƀing gơmơi, Khua Yang. Tơlơi anai mơ̆n kiăng kơ rĭm čô ƀing gơmơi hluh thâo amăng tơlơi phrâo hiam Ih. Khua Yang Ơi Adai, mơ̆ng anai gơmơi nao hơdră tŏ tui dơ̆ng, kâo pơyơr tơlơi Ih laĭ. Wơ̆t hơdră tŏ kŏn ƀing gơmơi mơ̆ng guah anai ƀơi tơngan Ih. Kâo iâu laĭ Ih mơ̆ng anai Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Mơ̆ng anai jing mông ƀing ta či hmư̆ boh pơhiăp Ơi Adai. Kiăng mơ̆ng rĭm čô ƀing ta prăp rơmet pran jua, kiăng kơ ta tŭ jum boh pơhiăp Ơi Adai mơ̆ng guah anai. Hăng tơlơi pŭ ƀing ta gŭ dơ̆ng jum boh pơhiăp Ơi Adai, kâo kơ ding kơna kơ yang wai lăng sang Ơi Adai plei Breng, iâu boh pơhiăp guah anai. Kơkuh kơ abih bang. Mông anai rơkâo kơ sang Ơi Adai pŏk hrŏm hơbĭt kâo amăng hră Yôhan, črăn 3, jơlan 16. Kâo đŏk tui anai. Yua kơ Ơi Adai khăp biă mă kơ lŏn tơnah, tơl Ñu brơi Ană Ñu hmâo kơnơ̆ng sa čô, kiăng kơ hlơi pô đaŏ kơ Ană anŭn, ñu ƀu răm rơngiă hĭ ôh, samơ̆ ñu hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Rơkâo kơ sang Ơi Adai pĭt ta hơbĭt kâo. Gơmơi nao pơ anăp Ih ră anai Ama, kiăng hmư̆ asăp Ih. Rơkâo Ih djru kâo Ama. Pơtô kâo hlâo. Tui anŭn yơh kâo pha pơhrăm brơi kơ ƀing ană bă Ih. Kiăng abih bang rĭm čô gơmơi Ama thâo ƀuh, thâo klă rơđah đŏng tơlơi khăp Ih hiư̆m pă. Rơkâo Ih mơ̆n, yua bĕ boh čơlah kâo anai, kiăng pơhaih hăng rơđah đŏng, kiăng thâo ƀuh, thâo krăn tơlơi sĭt Ih yom pơphan. Kâo pơyơr jao mông anai kơ Ih, gơmơi iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo kơ sang Ơi Adai tơber. Ƀing ta bŏ hăng tơlơi hơ̆k mơak biă mă. Ơi Adai brơi kơ hăng rĭm čô ƀing ta hiam drơi jăn, hmâo pran hơđan. Mơak hloh dơ̆ng, ƀing ta ƀuh glaĭ tơlơi khăp, tơlơi pap Ơi Adai. Ƀing ta pơhơdơr glaĭ amăng blan 12 anai. Tui anŭn yơh tơlơi Khua Yang Yêsu Krist trŭn pơ lŏn tơnah anai. Tui anŭn yơh tơlơi khăp, tơlơi pap Ơi Adai. Ñu khăp kơ rĭm čô ƀing ta. Bruă ñu pơrơđah anŭn. Amăng lŏn tơnah anai rơkơi mơ̆n lu lin tơlơi ƀing arăng čih tơlơi adoh pơdơi amăng hră mơar, ăt čih djơ̆ nao tơlơi khăp lu lin biă mă tơlơi anŭn. Ƀing ƀuh anŭn tơlơi mơnuih wơ̆t ƀing tơlơi đaŏ, wơ̆t ƀing ƀu đaŏ čih tơlơi anŭn. Amăng kơ hăng rĭm čô ƀing ta, dah arăng laĭ tơlơi khăp, tơlơi prŏng prin, tơlơi khăp sĭt anŭn. Hlơi khăp? Ƀing ta thâo krăn Ơi Adai. Ơi Adai jing tơlơi khăp. Anŭn yơh amăng hră Yakơ, Yôhan, črăn 3, jơlan 16. Ñu čih djơ̆ nao tơlơi khăp Ơi Adai. Anŭn akŏ ƀing ta ră anai, ƀing ta kiăng hrăm tơlơi khăp Ơi Adai. Amăng tơlơi khăp Ơi Adai anai, kiăng ta ƀuh rơđah rơđông, hiư̆m ñu khăp Ƀing ta či yaih ñu hmâo klâo mơta. Ƀing ta čơdơ̆ng nao, mơta tal sa. Ƀing ta tơña ƀơi anai, Ơi Adai khăp kơ hlơi? Amăng hră kâo hmâo đŏk brơi rĭm čô ƀing ta, rơđah đŏng yơh, ñu čih tui anai. Hră Ơi Adai čih tui anai. Yua kơ Ơi Adai khăp biă mă kơ lŏn tơnah. Tui anŭn. Ƀing ta đŏk hră pơblang hlâo. Hrup ƀing ta đŏk pơplih nao rai. Boh hiăp anai ñu čih, yua kơ Ơi Adai khăp kơ abih bang mơnuih mơnam. Ƀing ta đŏk anai ñu laĭ lŏn tơnah, kiăng laĭ abih bang mơnuih mơnam. Tui anŭn. Abih bang mơnuih mơnam sa čô kơ bưp ñu, ñu laĭ, yua ƀing ta phara phara hiăp, ñu tơña tui anai ñu laĭ. Ơi Adai khăp mơnuih ƀing ta, samơ̆ khăp yơh mơnam yơh. Kâo ƀu thâo tơlơi mơnam hiư̆m pă. Tui anŭn. Kâo thâo tơlơi mơnuih mơnam ñu kiăng laĭ ƀing ta hrup ƀing ta hiăp tơlơi kơnăm mơmŏt. Tit ta thim anŭn. Anŭn yơh mơ̆ng anai ñu laĭ, Ơi Adai khăp biă mă kơ lŏn tơnah, lŏn tơnah anai kiăng laĭ abih bang mơnuih mơnam, abih bang mơnuih hơdip amăng lŏn tơnah anai. Tơdah ta hiăp anai lŏn tơnah, ƀing ta hluh. Tơlơi lŏn tơnah ƀing ta dŏ anai boh wil anai. Djơ̆ dêh. Amăng anŭn tơlơi lŏn tơnah lĕ nao tơlơi soh sat amăng lŏn tơnah anai. Tui anŭn. Samơ̆ amăng hră anai lĕ ñu čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta, lŏn tơnah anai jing tơlơi abih bang mơnuih mơnam, mơnuih ƀing ta hơdip amăng rŏng lŏn tơnah anai. Tui anŭn. Amăng anai ñu čih brơi kơ rĭm čô lĕ yua kơ Ơi Adai khăp biă mă. Tui anŭn. Anai yơh, ƀing ta hiăp amăng tơlơi Ơi Adai khăp biă mă anai lĕ Ơi Adai khăp ăl. Tui anŭn. Ơi Adai khăp jăk. Ơi Adai khăp abih pran jua kơ abih bang mơnuih mơnam. Anai čih tơlơi Ơi Adai khăp biă mă tui anŭn. Hrup ƀing ta tơlơi ƀing ta ƀuh sa blah ao ƀôdah ƀing ta rong ană bă ƀing ta, ƀing ta khăp hơeng ñu khăp biă mă kơ tơlơi ană bă ƀing ta tui anŭn. Ơi Adai rơkơi mơ̆n ñu khăp kơ abih bang mơnuih ƀing ta amăng lŏn tơnah anai. Ơi Adai lĕ ta thâo ñu hrih pơjing amăng lŏn tơnah anai, adai rơngit anai. Ñu hrih pơjing abih bang tơlơi hlô mơnơ̆ng glai glô anai, lu ia rơsĭ lơkan mơnơ̆ng djŏp mơta tơlơi. Tui anŭn ñu hrih pơjing tơlơi pơjing hĭ ană mơnuih ƀing ta tơdơi. Tui anŭn tơlơi ñu pơrơđah, tơlơi ñu khăp kơ rĭm čô ƀing ta. Tơlơi ñu anŭn. Anŭn ƀing ta ƀuh ñu prăk met, djŏp djang tơlơi anŏ hơget tơlơi ană mơnuih ta dŏ, kiăng pran jua ană mơnuih ƀing ta dŏ amăng anŭn, ñu hmâo tơlơi mơak. Tui anŭn. Anŭn tơlơi Ơi Adai pơrơđah tơlơi ñu anŭn. Ñu ngă tơlơi ñu khăp kơ abih bang mơnuih mơnam. Blung hlâo ta ñu hrih pơjing laih. Tui anŭn. Samơ̆ hiư̆m pă? Ană mơnuih ƀing ta ƀu gưt asăp Ơi Adai ôh. Ƀu gưt asăp Ơi Adai ôh. Hrup kơ ƀing ta thâo Êwa Adam ƀu gưt asăp ôh. Ơi Adai, tơlơi khăp Ơi Adai jưh mơ̆n? Ƀu ôh. Ơi Adai hiư̆m pă? Dŏ hơnơ̆ng khăp abih bang đôč. Tui anŭn. Anai tơlơi pơrơđah kơ ñu khăp kơ abih bang rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta bŏ hăng tơlơi mơak biă mă yơh. Ƀing ta thâo krăn tơlơi khăp Ơi Adai kơ abih bang rĭm čô ƀing ta. Đơđa mơnuih laĭ tui anai ñu laĭ: Ôh, tơlơi Ơi Adai khăp hrup kơ ƀing Israel. Ñu mĭn dah lĕ tơlơi Ơi Adai lĕ ruah mă čar ñu. Khăp hơjăn čar ñu đôč. Tui anŭn. Samơ̆ hră Ơi Adai čih mơ̆ng anai ñu khăp lŏn tơnah, khăp abih bang mơnuih mơnam. Đơđa mơnuih pơmĭn lĕ ñu khăp sa boh čar ñu, hrup Israel anai, khăp ƀing gơñu đôč. Tui anŭn. Gơñu đuaĭ pơtô tơlơi pơhiam ƀing tơlơi Israel đôč. Tui anŭn. Samơ̆ Ơi Adai hiư̆m pă? Kiăng yua ñu lar hyu tơlơi khăp amăng abih bang lŏn tơnah. Tui anŭn. Đơđa hmâo mơnuih laĭ mơ̆n. Ñu laĭ ƀing ta tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ, ƀing ta đaŏ kơ Ơi Adai anai, tơlơi pơtô lĕ, tơdŏ tơlơi rĭm čô ƀing ta đôč. Djuai ƀing ta đôč anŭn. Ƀing ta ƀuh amăng hră anai, tơlơi khăp Ơi Adai lĕ, ñu brơi Yêsu Krist lĕ, trŭn pơ lŏn tơnah abih bang. Tui anŭn, tơlơi khăp tui anŭn. Mrô dua ƀing ta nao kơsem. Amăng anai ñu čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Tơlơi Ơi Adai pơrơđah tơlơi khăp ñu hiư̆m pă? Tui anŭn. Ƀing ta khăp kơ ană bă ƀing ta. Hrup mơ̆ tơlơi ƀing dăm dra ñu khăp pô anai khăp pô adih. Ñu hmâo pơrơđah mơ̆n tơlơi khăp ñu kơ pô anŭn. Ơi Adai rơkơi mơ̆n, ñu khăp biă mă kơ lŏn tơnah, abih bang mơnuih mơnam hơdip ƀơi lŏn tơnah, ñu hmâo pơrơđah tơlơi khăp ñu hiam. Tui anŭn. Amăng anai ƀing ta đŏk ñu laĭ tui anai. Yua kơ Ơi Adai khăp biă mă kơ lŏn tơnah, tơl ñu brơi Ană ñu hmâo kơnơ̆ng sa čô. Anai tơlơi Ơi Adai pơrơđah ñu khăp kơ abih bang mơnuih mơnam rĭm čô ƀing ta. Pơrơđah ñu pă, ñu brơi Ană ñu trŭn pơ lŏn tơnah anai. Amăng anai ñu čih tơlơi tơl ñu brơi Ană ñu. Tui anŭn, tơl ñu brơi Ană ñu. Tui anŭn. Anai yơh tơlơi ƀing ta ƀuh tơlơi tơl, boh hiăp čih tơlơi tơl. Ñu khăp biă mă yơh, tơl ñu brơi Ană ñu trŭn pơ lŏn tơnah anai. Amăng anai dơ̆ng ñu laĭ, hmâo kơnơ̆ng ha čô. Tui anŭn. Dah ƀing ta mĭn tơlơi mă tơlơi hơdip kâo hăng rĭm čô ƀing ta. Hiam tui anai. Dah ƀing ta hmâo kơnơ̆ng sa čô ană đôč. Ƀing ta tơlơi brơi trŭn ñu, hiư̆m pă, tơdah ƀing ta anŭn, ƀing ta eng mơ̆n. Hmâo sa čô ñu khăp kơ Ơi Adai, Ơi Adai kiăng pơyơr ană ñu, tơlơi Abraham anŭn. Ñu pơyơr. Kâo hăng rĭm čô ƀing ta. Dah ƀing ta tơlơi hmâo kơnơ̆ng sa čô đôč. Tơlơi ƀing ta pơsăn ană ƀing ta, ƀing ta mĭn hiư̆m pă. Tơl tui anŭn ƀing ta khăp biă mă laih anŭn. Anŭn tơlơi Ơi Adai khăp biă mă kâo hăng rĭm čô ƀing ta. Tơl ñu brơi Ană ñu kơnơ̆ng hmâo sa čô trŭn pơ lŏn tơnah anai. Tui anŭn. Amăng anai ta đŏk amăng hră Yôhan. Črăn tơlơi 1 Yôhan črăn 4 črăn 9 anai. Ñu čih nao mơ̆n tơlơi khăp Ơi Adai kơ rĭm čô ƀing ta. Ñu pơrơđah tơlơi khăp hiư̆m pă. Kơđŏk ƀing ta tui anai. Tơlơi khăp Ơi Adai hmâo pơrơđah laih kơ ƀing ta amăng tơlơi anai. Boh hiăp anai ƀing ta hmâo đŏk pơplih nao rai. Ñu laĭ tơlơi khăp Ơi Adai hmâo pơrơđah laih kơ ƀing ta amăng tơlơi anai. Tơlơi anai, tơlơi hiam, tơlơi anai. Kâo đŏk tŏ tui ñu laĭ, Ơi Adai hmâo pơkiaŏ rai laih Ană ñu hmâo kơnơ̆ng ha čô trŭn amăng lŏn tơnah. Tui anŭn. Anŭn ñu tơlơi sa čô ană ñu laĭ ba ană ñu trŭn amăng lŏn tơnah anai. Tui anŭn. Anŭn ƀing ta đŏk amăng tơlơi hră Yôhan tal 1 anŭn črăn 4 črăn 9 anŭn. Čih mơ̆n anŭn. Anai Ơi Adai pơrơđah. Rơđah rơđông biă mă yơh. Amăng blan anai lĕ ƀing ta hơdơr tơlơi Khua Yang Yêsu tơlơi trŭn rai lĕ. Amăng ană mơnuih amăng lŏn tơnah anai. Ñu hmâo tơlơi anai pơrơđah mơ̆n, tơdruă ñu. Ñu tơlơi hơơč hmưi. Ñu hơơč hmưi tơdruă găp ñu. Ñu laĭ hơơč hmưi ih tơlơi hrơi Noel anai mơak mơai. Hrơi Noel anai rơnŭk rơnua. Tui anŭn. Anŭn tơlơi ñu hơơč hmưi tơdruă ñu, ñu pơrơđah tơlơi ñu, tơlơi kiăng sang anŏ anŭn tơlơi hmâo tơlơi mơak mơai, tơlơi rơnŭk rơnua. Hơơč hmưi lu, đơđa tơlơi čar gơ̆p ñu čih hră, ñu hơơč hmưi tui anŭn. Samơ̆ amăng anŭn tơlơi ƀing ƀu đaŏ. Ñu hmâo tơlơi ngă tơlơi anŭn mơ̆n. Ñu ngă tơlơi ƀing ta juăt iâu tơlơi hơdơr tơlơi phĕt Khua Yang Yêsu tơkeng rai. Samơ̆ đơđa arăng čih lĕ ñu lĕ tơlơi phĕt tơlơi tơkeng rai đôč. Ñu ƀu čih amăng anŭn tơlơi Khua Yang. Đa tui anŭn. Anŭn dah ta kiăng thâo klă rơđah rơđông tui anŭn. Tơlơi khăp amăng anai lĕ blan 12, tơlơi khăp Ơi Adai pơrơđah brơi kơ abih bang mơnuih ñu brơi ană trŭn pơ lŏn tơnah anai. Lu mơnuih ƀuh pioh tơlơi Khua Yang amăng anŭn. Anai yơh ƀing ta ƀuh mơ̆ng anai ñu laĭ hơget. Tơlơi Ơi Adai pơrơđah tơlơi khăp kơ abih bang mơnuih mơnam amăng lŏn tơnah anai. Anŭn tơlơi khăp ñu anai ñu pơrơđah tơlơi anai lĕ ñu brơi ană ñu trŭn mơ̆ng lŏn tơnah anai. Trŭn pơ lŏn tơnah anai. Tui anŭn. Lu mơnuih tơlơi yua tơlơi blan 12 anŭn mơ̆n. Tơlơi ngă pơrơđah tơdruă gơ̆p ñu lu phara phara. Samơ̆ mơ̆ng anŭn lĕ ƀing ta thâo, ƀing ta đaŏ Ơi Adai lĕ, ƀing ta thâo tơlơi khăp Ơi Adai tơlơi trŭn rai amăng blan 12 anai. Amăng anai ta kơsem amăng črăn hră Rôm črăn 5 črăn 8 dơ̆ng, ñu čih nao tơlơi khăp Ơi Adai pơrơđah kơ kâo rĭm čô ƀing ta. Anai tơlơi rơđah rơđông, amăng jơlan 3, jơlan 16 tơlơi hră Yôhan lĕ, ñu čih tơlơi, ñu lĕ tơl ñu brơi ană ñu anŭn. Amăng anai ñu thâo krăn đen klă hloh dơ̆ng ñu laĭ tui anai. Hră Rôm črăn 5 črăn 8 ñu laĭ: Samơ̆ Ơi Adai pơrơđah tơlơi ñu khăp kơ ƀing ta. Tơdang ƀing ta ăt dŏ jing mơnuih soh. Tui anŭn. Ơ, dah ta kơsem tơlơi khăp Ơi Adai. Ta ĕp ten. Ană mơnuih ƀing ta hơdip amăng lŏn tơnah anai. Ta ƀuh tơlơi khăp Ơi Adai prŏng prin biă mă yơh. Ñu khăp biă mă abih bang mơnuih mơnam ƀing ta. Yua kơ hră Ơi Adai čih mơ̆ng anai ñu laĭ. Ơi Adai pơrơđah tơlơi khăp ñu kơ rĭm čô ƀing ta lĕ. Tơdang tơlơi ƀing ta dŏ soh. Ñu laĭ, tơdang ƀing ta ăt dŏ jing mơnuih soh. Tui anŭn. Yua mơ̆, tơlơi Ơi Adai brơi ană ñu trŭn pơ lŏn tơnah anai, pơkiaŏ ană ñu trŭn pơ lŏn tơnah anai. Ơ, ñu ƀuh abih bang mơnuih mơnam ƀing ta. Ơ, ñu hơdip hiam laih. Ơ, hơdip lăp yơh anai. Lăp tơlơi ñu brơi trŭn ană ñu. Tui anŭn hă. Ƀing ta mơnŭn soh. Ngă soh. Soh glaĭ hăng ñu, pơdơ̆ng glaĭ hăng ñu. Lu lin tơlơi. Pơdơ̆ng glaĭ hăng Ơi Adai. Anŭn yơh Ơi Adai pơrơđah tơlơi khăp ñu. Tơdang ƀing ta hmâo tơlơi soh. Anŭn hling hlang. Ană mơnuih ƀing ta hiư̆m pă. Ta pơrơđah tơlơi khăp tơdruă rĭm čô hiư̆m pă, đơđa mơnuih hiư̆m pă. Hlăk tơlơi ka ƀu đaŏ Ơi Adai. Lu tơlơi arăng hơdip. Arăng ngă hiam ñu, ñu ngă hiam glaĭ. Arăng khăp ñu, ñu khăp glaĭ. Arăng ayăt ñu, ñu ayăt glaĭ. Tui anŭn. Tơlơi ka ƀu đaŏ Ơi Adai. Phara biă mă. Ră anai hiư̆m pă. Wơ̆t ră anai rơkơi mơ̆n. Đơđa mơnuih dŏ ngă tui tơlơi hơdip hơđăp đưm tui anŭn. Ƀing ta ƀuh tơlơi Ơi Adai, tơdah tơlơi khăp Ơi Adai, hrup tơlơi khăp ană mơnuih ƀing ta tui anŭn lĕ. Hiư̆m. Hră Ơi Adai čih ană mơnuih ƀing ta, tơlơi tơdang dŏ ăt dŏ jing mơnuih soh đôč. Ñu pơrơđah tơlơi khăp kơ rĭm čô ƀing ta laih. Kơđai glaĭ tơlơi ană mơnuih ƀing ta hơdip phara biă mă. Yua dah, hlơi ngă hiam, ơ ƀing ta ngă hiam glaĭ anai adih djŏp mơta tơlơi. Ƀing ta ƀuh, ta thâo krăn tơlơi Ơi Adai khăp ƀing ta tơlơi. Biă mă yơh, ăl biă mă khăp jăk kơ rĭm čô ƀing ta, abih pran jua khăp rĭm čô ƀing ta. Ta dŏ mơnuih soh đôč anai adih, ñu khăp kơ rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta thâo krăn tơlơi anai. Hrup kâo laĭ glaĭ kâo laĭ nao kơ tơlơi Adam Êwa anŭn. Ơi Adai pơjing nao ană mơnuih ƀing ta. Tơlơi hiam biă mă, pioh amăng war Êđen. Khăp biă mă mơnuih mơnam ƀing ta. Kiăng dưi yua abih bang mơ̆ng anŭn. Samơ̆ kơnơ̆ng tơlơi phŭn amăng anŭn đôč. Sa phŭn sa boh anŭn đôč. Ñu khă. Samơ̆ mơnuih ƀing ta ƀu gưt asăp ôh. Mă tơlơi anŭn pă. Ană mơnuih pơdơ̆ng glaĭ Ơi Adai, ƀu gưt asăp Ơi Adai, soh glaĭ hăng Ơi Adai laih. Mă mơ̆ng ñu anŭn truh kơ tơlơi hlơi mă ka ƀu đaŏ. Mơ̆ng anai rơkơi mơ̆n. Hiư̆m pă? Ngă ƀu kơkuh pơpŭ Ơi Adai, ngă yang rơbang lu lin tơlơi. Tui anŭn yơh tơlơi amăng anai, Ơi Adai laĭ rơđah đong. Ană mơnuih ta dŏ amăng tơlơi soh tui anŭn. Anŭn yơh tơlơi ñu brơi ană ñu. Ƀing ta ƀuh glaĭ. Ƀing ta bŏ hăng tơlơi hơ̆k mơak. Amăng blan anai ƀing ta hơdơr glaĭ tơlơi khăp Ơi Adai ñu laĭ. Ñu hmâo brơi trŭn kơ rĭm čô ƀing ta sa čô ană ñu anŭn. Ƀing ta nao mrô klâo. Mrô klâo mơ̆ng anai ƀing ta ƀuh glaĭ amăng ta 16C. Ƀing ta đŏk anŭn. Kâo đŏk ƀing ta tui anai. Yua Ơi Adai khăp biă mă kơ lŏn tơnah, tơl ñu brơi ană ñu hmâo kơnơ̆ng sa čô. Kiăng kơ hlơi pô đaŏ kơ ană anŭn ñu ƀu răm rơngiă hĭ ôh, samơ̆ ñu hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Mă mơ̆ng tơlơi kiăng kơ hlơi pô đaŏ kơ ană anŭn. Tơlơi anai yơh. Amăng anai tơlơi ñu pơrơđah, tơlơi khăp kơ rĭm čô ƀing ta. Tơlơi kơñăm pơrơđah tơlơi khăp tơlơi hơget. Anŭn mrô klâo ƀing ta hrăm. Amăng anai ƀing ta ñu kiăng tơlơi abih bang mơnuih mơnam anai. Lŏn tơnah anŭn anai. Dŏ amăng tơlơi mơnuih mơnam dŏ amăng lŏn tơnah. Đaŏ kơ ană ñu anŭn. Kiăng laĭ đaŏ kơ Khua Yang Yêsu Krist. Amăng anai ñu laĭ kiăng kơ hlơi pô đaŏ. Ta ƀuh anŭn hlơi pô anŭn kiăng laĭ abih bang mơnuih mơnam. Ƀu djơ̆ kơnung djuai tơlơi, djuai Jrai đôč ôh. Abih bang hlơi hơdip amăng lŏn tơnah jing hlơi mơnuih anŭn anai. Anŭn anai, ñu laĭ kiăng kơ hlơi pô, hlơi pô anai kiăng laĭ abih bang mơnuih mơnam hlơi hơdip amăng lŏn tơnah anai. Ñu kiăng abih bang mơnuih mơnam đaŏ kơ Khua Yang Yêsu Krist. Tui anŭn. Ñu laĭ đaŏ kơ ană anŭn, ană anŭn jing laĭ Khua Yang Yêsu Krist ƀing ta. Tui anŭn. Pô pơklaih ƀing ta. Amăng anai čih ta kiăng kơ hlơi pô Đaŏ, amăng anai boh hiăp đaŏ. Ƀing ta ƀuh. Đaŏ. Đaŏ anŭn kiăng laĭ hơget lă? Kiăng laĭ ƀing ta mă tŭ Khua Yang Yêsu Krist jing Pô pơklaih amăng tơlơi hơdip ƀing ta pô. Tui anŭn. Mă tŭ Khua Yang Yêsu Krist. Ƀing ta đaŏ kơ Khua Yang Yêsu Krist jing Pô pơklaih amăng tơlơi hơdip ƀing ta pô. Tui anŭn. Anai tơlơi boh hiăp kơ kâo hăng rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta jing ƀing đaŏ laih kơ Khua Yang Yêsu Krist. Mă tŭ laih Khua Yang Yêsu Krist. Ñu yơh jing Pô pơklaih kơ rĭm čô ƀing ta pô. Ƀing ta. Ƀing ta mơ̆n. Samơ̆ lu mơnuih đa ka ƀu đaŏ. Anai tơlơi Ơi Adai pơrơđah tơlơi khăp ñu kiăng abih bang mơnuih mơnam đaŏ. Đaŏ anai kiăng laĭ hiư̆m pă lĕ, boh hiăp đaŏ lĕ. Dua mơta kiăng ƀing ta thâo hluh tơlơi đaŏ. Thâo hluh tơlơi đaŏ kơ Khua Yang Yêsu Krist hiư̆m amăng tơlơi đaŏ anai. Anŭn tơlơi blan 12 anai, lu tơlơi amăng sang Ơi Adai tơlơi ñu pơčah, pơjing. Tơlơi ră ruai tơlơi phrâo hiam. Tui anŭn. Ră anai tơlơi, yua kơ tơlơi mač kač kheng klin ră anai. Lu anŏ anih ñu ngă amăng tơlơi ñing đĕč, ñing ñăng đĕč. Tui anŭn. Internet đĕč. Kiăng pơrơđah kơ abih bang mơnuih mơnam. Hlak ka hmâo tơlơi mač kač lĕ ñu pơčah sa boh anih, ñu ngă tơlơi ngă gơ̆ng jơlan tơlơi khăp Ơi Adai. Kiăng abih bang mơnuih ƀuh tơlơi khăp, tơlơi pap Ơi Adai. Kiăng abih bang mơnuih mơnam đaŏ kơ Khua Yang Yêsu Krist Ơi Adai ƀing ta. Tui anŭn. Amăng anai kâo hmâo laĭ laih, đaŏ Khua Yang Yêsu Krist anai, dua mơta kiăng ƀing ta thâo đaŏ hiư̆m pă. Tơlơi đaŏ. Mrô sa, thâo krăn tơlơi soh pô ta hmâo ngă. Kiăng thâo krăn mơnuih ƀing ta hmâo tơlơi soh. Anŭn yơh ƀing ta. Tơdah ƀing ta ƀu thâo krăn ƀing ta mơnuih ƀu hmâo tơlơi soh, ta kiăng đaŏ hiư̆m pă. Ta khŏm thâo krăn pô ƀing ta, tơlơi soh pô ƀing ta lu lin. Pô ƀing ta ngă soh anŭn. Anŭn. Laih anŭn dơ̆ng tơlơi kơhma̱l tơlơi soh ƀing ta. Anăm ƀing ta ngă soh dơ̆ng tah. Tui anŭn. Anŭn tơlơi rơbat tal sa ƀing ta. Ƀing ta thâo krăn pô ta soh anai. Ƀing ta kơhma̱l tơlơi soh anŭn. Ƀing ta anăm ngă soh dơ̆ng tah. Mrô sa. Tơlơi anŭn ƀing ta đaŏ. Amăng anai dơ̆ng ñu laĭ, mă tŭ Khua Yang Yêsu Krist anŭn. Tŭ ư anai Khua Yang Yêsu Krist anai, djai ƀơi kơyâo pơkăl. Djai pơala tơlơi soh rĭm čô ƀing ta. Anŭn đaŏ. Kâo laĭ dơ̆ng. Đaŏ Khua Yang Yêsu Krist thâo krăn pô ƀing ta hmâo tơlơi soh laih anŭn kơhma̱l tơlơi soh, anăm ngă tơlơi soh dơ̆ng tah. Tŭ ư tơlơi Khua Yang djai ƀơi kơyâo pơkăl anŭn. Ñu djai pơala tơlơi soh kơ rĭm čô ƀing ta. Anŭn ƀing ta mă tŭ Khua Yang Yêsu Krist jing Pô pơklaih ƀing ta pô. Brơi ñu gai tơlơi hơdip kơ rĭm čô ƀing ta. Anŭn đaŏ Khua Yang Yêsu Krist. Tơlơi anŭn. Anai ƀing ta đŏk tŏ tui dơ̆ng amăng jơlan C anai, 16 C anai ñu laĭ hiư̆m pă. Amăng anai ñu laĭ. Ñu ƀu răm rơngiă hĭ ôh. Amăng anai čih tơdang. Ƀing ta đaŏ laih Khua Yang Yêsu Krist. Ƀing ta kơhma̱l laih tơlơi soh rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta hơget ƀu răm rơngiă ôh. Amăng anai ñu čih laĭ ñu ƀu răm rơngiă ôh. Ñu anŭn kiăng laĭ abih bang mơnuih hlơi mă đaŏ kơ Khua Yang Yêsu Krist. Abih bang hlơi pô đaŏ kơ Khua Yang Yêsu Krist. Ñu čih mơ̆n anai ñu tơlơi anŭn. Anŭn abih bang hlơi đaŏ Khua Yang Yêsu Krist. Pô anŭn yơh ƀu răm rơngiă ôh. Ƀing ta đŏk plih nao rai rơkơi mơ̆n. Ñu čih tơlơi anai. Ñu ƀu hiư̆m pă. Ƀu răm ôh. Rai ôh. Ƀu răm rơngiă ôh. Amăng anai ñu čih dơ̆ng hiư̆m pă. Tŏ tui dơ̆ng ñu laĭ anai. Samơ̆ ñu hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Tui anŭn. Ƀu răm rơngiă ôh, amăng anai hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Mơak mơai biă mă. Ƀing ta thâo tơlơi, mơnuih tơlơi ka ƀu đaŏ Khua Yang Yêsu Krist ƀing ta. Ka mă tŭ ôh Khua Yang Yêsu Krist ƀing ta. Ñu čih mơ̆n anai, ană anŭn. Đaŏ kơ ană anŭn. Ka ƀu đaŏ ôh ană anŭn. Ka ƀu đaŏ Khua Yang Yêsu Krist. Hiư̆m pă? Răm rơngiă pô anŭn. Pô anai sĭt yơh mông anai dŏ hơdip đôč. Dŏ mơak ơi đôč. Truh hrơi sa tơdơi. Hiư̆m pă, Ơi Adai trŭn rai. Khua Yang Yêsu Krist ƀing ta trŭn rai. Mơ̆ng anai ta kâo kiăng laĭ Ơi Adai, Khua Yang Yêsu Krist ƀing ta trŭn rai hrơi sa tơdơi. Pô anŭn hiư̆m pă, tơdah ƀu đaŏ Khua Yang Yêsu Krist, nao amăng tơdơnao apui, amăng war apui rai. Ñu ƀu đaŏ, hiư̆m Ơi Adai thâo pap brơi tơlơi soh ñu. Ơi Adai pơrơđah tơlơi khăp ñu laih. Ñu kiăng abih bang mơnuih đaŏ kơ Khua Yang Yêsu Krist, mă tŭ Khua Yang Yêsu Krist. Anŭn yơh tơlơi hmâo tơlơi hơdip nao hlŏng lar, ƀu rơngiăm ngă ôh. Tơdah hlơi lĕ ka ƀu đaŏ ôh, ñu răm ngă, ñu nao pơ tơdơnao apui, pơ war apui, pơ anŭn. Ƀơi anŭn kĕ tơgơi, pơiă ƀiong mơ̆ng anŭn. Hơdip nanao amăng anŭn, tơdah hlơi ƀu đaŏ. Anai tơlơi khăp Ơi Adai pơrơđah kơ kâo hăng rĭm čô ƀing ta, abih bang mơnuih mơnam amăng lŏn tơnah anai. Ơi Adai kiăng ƀing ta đaŏ ñu. Mă tŭ Khua Yang Yêsu Krist. Ƀu răm rơngiă ôh. Ƀu djai dơ̆ng tah. Kiăng laĭ tơl hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar, nanao hlŏng lar amăng anai. Anai sa tơlơi mơak mơai biă mă yơh. Kơ kâo hăng rĭm čô ƀing ta pŭn mơyŭn biă mă yơh. Ƀing ta thâo krăn tơlơi Ơi Adai khăp kơ rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta mă tŭ laih mơak kơ rĭm čô ƀing ta pŭn mơyŭn biă. Lăp ƀing ta bơni kơ Ơi Adai ƀing ta lu ling biă mă. Anŭn yơh ƀing ta jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai, adoh bơni hơơč Ơi Adai, tơlơi khăp pap Ơi Adai prŏng prin. Sa tơlơi pơhmu kâo đŏk amăng hră. Ñu čih tui anai. Ñu laĭ, sa čô anăn ñu laĭ, Alexander Đại Đế. Kâo đŏk tui Yuan anŭn. Anŭn ƀing ñu hiư̆m pă. Ñu laĭ, tơdang ñu tơlơi kiăng tơlơi ñu čuh hĭ sa boh plơi anŭn. Ñu kiăng tơlơi čuh abih amăng sa boh plơi anŭn. Ñu kiăng čuh sa boh plơi anŭn lĕ, amăng hră čih glaĭ. Ñu ngă hiư̆m pă. Ñu laĭ ñu mă apui kơđen. Ta hiăp anŭn, ñu mă apui kơđen, ñu tơl pơ amăng dur. Ƀôdah pơ amăng jang plơi. Tui anŭn. Ñu tơl sa boh apui kơđen ƀơi anŭn. Ñu kiăng ngă hơget amăng anŭn lĕ. Ñu kiăng laĭ pơthâo hơget amăng anŭn ñu tơl anŭn lĕ. Amăng anŭn yơh, ñu tơl amăng anŭn ñu kiăng hlak apui đen anŭn, apui kơđen anŭn, dŏ khăng lĕ. Mơnuih tơbiă, amăng tơlơi tơbiă anŭn lĕ. Ñu brơi pô anŭn tơlơi, ñu pap brơi anŭn kơ pô anŭn hmâo tơlơi hơdip. Hmâo hơdip, kiăng hơdip, brơi pô anŭn rơngai. Tui anŭn. Anŭn yơh, hlak apui kơđen dŏ đah, dŏ khăng, brơi amăng jang, amăng dur anŭn lĕ. Ñu arăng biă, hlơi pô biă, pô biă amăng sa boh plơi. Yua đa akŏ glô tơlơi pô Alexander, tơlơi Alexander anŭn lĕ kiăng čuh apui tơlơi amăng tơlơi plơi anŭn. Hlơi pô biă lĕ ñu rơngai, ñu hmâo tơlơi hơdip tui anŭn. Tui anŭn. Samơ̆ hiư̆m pă, tơdah, tơdang hlak apui thăm hĭ, ƀôdah dăm hĭ, thăm hĭ, ƀu hmâo khăng, ƀu hmâo rơđah dơ̆ng tah. Hiư̆m pă, mông anŭn ñu či tơlơi čuh sa boh plơi anŭn. Hlơi ka tơbiă ôh, djai abih amăng anŭn. Anai kiăng laĭ pơthâo kơ rĭm čô ƀing ta rơkơi mơ̆n. Ƀing ta thâo Ơi Adai khăp biă mă kơ rĭm čô ƀing ta. Khăp kơ abih bang mơnuih mơnam amăng lŏn tơnah anai. Ơi Adai khăp. Anai hlak tơlơi khăp Ơi Adai. Ka ƀuh krư̆ ôh. Ka ƀuh krư̆ ôh. Ñu dŏ pŏk, ñu dŏ pih. Kiăng biă mă. Hlơi ka ƀuh đaŏ Khua Yang Yêsu Krist ƀing ta. Đaŏ ñu bĕ. Mă tŭ tơlơi khăp Ơi Adai anai bĕ. Kiăng hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Tui anŭn. Tơdah Khua Yang Yêsu trŭn rai, ta yơh lĕ thŭn Ơi Adai abih. Hiư̆m pă dơ̆ng? Ƀing hlơi ka ƀuh đaŏ ôh, či răm rơngiă. Ơi Adai hil amăng tơnah apui. Anai tơlơi khăp Ơi Adai pơrơđah amăng rĭm čô ƀing ta, abih bang mơnuih mơnam. Anai bŏ tơlơi hơ̆k mơak biă mă ƀing ta nao ƀơi anăp Ñu. Hrăm boh hiăp Ñu. Kiăng thâo ƀuh tơlơi khăp Ơi Adai hiư̆m pă. Tui anŭn. Ơ, mông anai ƀing ta hmâo hrăm laih. Tơlơi khăp Ơi Adai hiư̆m pă. Prŏng prin hiư̆m pă. Hiư̆m pă pơrơđah. Tơlơi kơñăm mơ̆ng anŭn hiư̆m pă. Ƀing ta thâo rai. Hmâo klâo mơta ƀing ta hmâo hrăm. Ta tơña tơlơi khăp Ơi Adai anai kơ hlơi? Kơ lŏn tơnah, kiăng laĭ abih bang mơnuih mơnam. Ƀing ta mơ̆ yơh laĭ. Laĭ wen wa jo ngan djŏp mơta abih bang mơnuih pơdrŏng sah. Tơlơi ƀun rin hin hot abih bang mơnuih mơnam ƀơi lŏn tơnah anai. Ñu ƀu thâo pơkă ôh. Ơi Adai khăp abih bang. Mơ̆ng anai ñu laĭ Ơi Adai pơrơđah tơlơi khăp hiư̆m pă. Anŭn ñu brơi trŭn ană ñu trŭn pơ lŏn tơnah anai. Hrup blan 12 anai, ƀing ta pơhơdơr tơlơi Khua Yang Yêsu tơkeng rai. Anai tơlơi khăp Ơi Adai pơrơđah kơ abih bang mơnuih mơnam. Ñu khăp biă mă. Hlak ƀing ta dŏ ngă soh đôč. Lu lin mơnuih gah rơngiao. Lu lin ră anai dŏ hmâo tơlơi soh lu lin. Ơi Adai khăp kơ ñu. Kiăng ñu hiư̆m pă pơhaih tơlơi soh ñu. Kiăng hiư̆m pă mă tŭ Khua Yang Yêsu Krist. Ƀing ta mơ̆ yơh laĭ. Amăng mrô klâo anai tơlơi kơñăm tơlơi khăp Ơi Adai hiư̆m pă amăng anai. Kiăng đaŏ kơ Khua Yang Yêsu Krist anŭn. Kiăng hmâo tơlơi hơdip nao hlŏng lar. Kiăng laĭ mơ̆ng anai ñu laĭ, ñu kiăng pơklaih mơnuih mơnam ƀing ta. Tơlơi khăp anai. Kiăng pơklaih mơnuih mơnam rĭm čô ƀing ta. Anai klâo mơta anai. Kâo kiăng biă mă kơ sang Ơi Adai. Ñă kơjăp tơlơi khăp Ơi Adai. Bơni amăng plan blan 12 ƀing ta hơdơr. Nao ƀing ta ƀuh tơlơi khăp Ơi Adai prŏng prin tui anŭn. Hlơi ka ƀu đaŏ, kiăng ñu ƀuh tơlơi khăp Ơi Adai kơ abih bang mơnuih mơnam. Kiăng ñu tañ tañ nao đaŏ kơ Khua Yang Yêsu Krist. Rơkâo kơ Yang Hiam Ơi Adai djru rĭm čô ƀing ta đaŏ laih Khua Yang Yêsu Krist. Tŏng ten nao ƀơi anăp ñu. Anăm lui raih Ơi Adai ôh. Anăm lui tơlơi đaŏ ôh. Hlơi ka ƀu đaŏ ôh Khua Yang Yêsu Krist, tañ tañ kiăng biă mă pô anŭn pơhaih tơlơi soh ñu đaŏ Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ƀing ta bơni kơ Ơi Adai. Tơlơi pơhiăp Ơi Adai pơtô ƀing ta guah anai jing tơlơi khăp Ơi Adai. Anai jing tơlơi tơña kơ ƀing ta. Mrô sa Ơi Adai khăp kơ hlơi? Mrô dua mơ̆ng anai Ơi Adai pơrơđah tơlơi ñu khăp hiư̆m pă. Laih anŭn mrô klâo dơ̆ng, tơlơi khăp Ơi Adai hmâo tơlơi kơñăm hơget. Anai jing tơlơi pơhiăp tơña glaĭ kơ tơlơi hơdip ƀing ta, ƀing ta Ơi Adai pơrơđah brơi laih, ta thâo krăn Ơi Adai laih. Samơ̆ ƀing mơnuih ka đaŏ Ơi Adai ôh. Anai jing tơlơi kơñăm, kiăng kơ ñu dưi đaŏ. Kiăng kơ ñu dưi hmâo tơlơi hơdip, anŭn yơh tơlơi kơñăm kơ Ơi Adai, ñu pơrơđah tơlơi ñu khăp kơ ƀing ta. Tui hăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai, ding kơna Ơi Adai hmâo đŏk pơblang ñu lu laih. Mơ̆ng anai ƀing ta nao ƀơi anăp Ơi Adai amăng tơlơi iâu laĭ. Rơkâo sang Ơi Adai ta gŭ dơ̆ng, ta nao ƀơi anăp Ơi Adai amăng iâu laĭ. Tơlơi iâu laĭ, ta iâu laĭ abih bang ƀing ta mơguah anai. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng Ơi Adai adih hơi. Ih jing Ơi Adai pô bŏ tơlơi khăp. Tơlơi khăp Ih prŏng ană mơnuih ƀu thâo hmâo blang ôh. Ih hrih pơjing Ơi Adai lŏn tơnah. Hlô mơnơ̆ng amăng lŏn, amăng ia, laih anŭn hmâo ană mơnuih ƀing gơmơi. Khua Yang Ơi Adai, Ih kiăng ană mơnuih gơmơi hmâo tơlơi hơdip. Laih anŭn kiăng ană mơnuih gơmơi thâo krăn Ih jing Ơi Adai pô bŏ tơlơi khăp. Prŏng prin biă mă ơ Khua Yang, ană mơnuih gơmơi thâo hmâo blang ôh. Ih khăp ană mơnuih gơmơi, wơ̆t dah gơmơi, mơnuih gơmơi ăt jing mơnuih soh. Ih mă drơi jăn ană mơnuih tơkeng rai ƀơi lŏn tơnah. Hơdip ƀiă thŭn, tŭ tơlơi rŏ nŏ djai pơgop kal, yua tơlơi soh kơ abih bang mơnuih Khua Yang. Tơlơi anai mơ̆n jing tơlơi boh hiăp gơmơi dưi hrăm hơbĭt guah anai. Amăng hră Yôhan črăn 3, črăn 16. Ră djơ̆ ơ Khua Yang, tơlơi khăp Ih kơ hăng ană mơnuih gơmơi ơ Khua Yang. Ih pơrơđah tơlơi khăp Ih kơ abih bang mơnuih. Ih ƀu pơkah pơpha phung ôh. Mơnuih Grê, Yuan, Bahnar, ƀôdah Mi, Prăng, mơnuih čar tač rơngiao. Ih khăp kơ abih bang mơnuih ơ Khua Yang. Anŭn yơh Ih pơrơđah ană mơnuih gơmơi thâo krăn Ih hmâo tơkeng rai lŏn tơnah anai. Kiăng ană mơnuih gơmơi thâo krăn Ih jing ană Ơi Adai hmâo tơlơi dưi. Khua Yang, Ñu laĭ dơ̆ng hlơi pô đaŏ Ană anŭn ñu dưi hmâo tơlơi hơdip. Tơlơi anai ơ Khua Yang gơmơi hơdip lŏn tơnah anai. Leng kơ mơnuih soh, leng tơlơi soh sat. Ƀă grăk rĭ glĕnh. Gơmơi ƀu hmâo tơlơi hơdip nanao ôh. Gơmơi hơdip ƀiă thŭn, laih anŭn gơmơi či lui lŏn tơnah anai. Gơmơi či djai rơngiă. Samơ̆ ơ Khua Yang tơlơi đaŏ Ih jing tơlơi hơdip nanao hlŏng lar. Anai ơ Khua Yang, Ih laĭ hlơi pô đaŏ Ih, kơ ñu dưi hmâo tơlơi hơdip nanao. Wơ̆t dah ñu djai laih ăt tŭ mơ̆n. Tơlơi anai jing tơlơi boh hiăp Ih pơthâo kơ pô wơ̆t abih bang ƀing đaŏ Ih Khua Yang ah. Tơlơi kơñăm Ih guah anai ơ Khua Yang, Ih kiăng kơ abih bang mơnuih thâo krăn anăn Ih. Laih đaŏ Ih kiăng dưi hmâo tơlơi hơdip, kiăng dưi hmâo tơlơi pơklaih. Pô kơ ƀing gơmơi, gơmơi bŏ tơlơi hơ̆k mơak. Gơmơi hmâo mă tŭ laih Ană Yêsu Krist amăng pran jua tơlơi hơdip rĭm čô ƀing gơmơi. Pô tơ̆ng krah ƀing mơnuih ană plơi pla. Ayŏng adơi ƀing gơmơi ka thâo krăn Ih ôh, ơ Khua Yang ah. Kiăng ñu thâo krăn anăn Ih. Laih anŭn kiăng dưi đaŏ kơ Ih, kiăng dưi hmâo tơlơi hơdip kar kaĭ mơ̆n Khua Yang. Anai jing tơlơi boh hiăp, tơlơi kơñăm kơ abih bang ană mơnuih ƀing gơmơi, kiăng mơ̆ thâo mơmĭn, kiăng mơ̆ thâo hơduah, kiăng mơ̆ thâo đaŏ. Mă tơlơi soh ƀing gơmơi tŭ jum Ih pran jua, tơlơi hơdip ƀing gơmơi, kiăng mơ̆ dưi hmâo tơlơi hơdip Khua Yang. Tơlơi pơhiăp Ih guah anai hmâo pơtă pơtăn, pơtô hrăm kơ gơmơi lu laih biă mă. Khua Yang Ơi Adai, gơmơi lăng glaĭ tơlơi hơdip gơmơi pô lu wơ̆t, gơmơi ka thâo pơđah ôh tơlơi gơmơi khăp kơ Ih. Amăng tơlơi mă bruă Ih, amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ, amăng tơlơi iâu laĭ, gơmơi kơdŏ kơƀah, rơkâo tơlơi khăp Ih pap brơi gơmơi kar kaĭ mơ̆n ơ Khua Yang. Dôm tơlơi pơhiăp gơmơi hmư̆ guah anai, kiăng mơ̆ dưi ñă pioh pran jua, amăng tơlơi hơdip ƀing gơmơi, rĭm hrơi, ơ Khua Yang, anih nao anih dŏ, kiăng tơlơi boh pơhiăp Ih hmâo pơtô pơhrăm git gai amăng tơlơi hơdip gơmơi, kiăng mơ̆ dŏ kơjăp amăng Ih Khua Yang. Mông anai kâo jưh tơlơi iâu laĭ, dôm tơlơi boh hiăp gơmơi rơkâo hiăp đing Ih, Ih hmư̆, kơnang Ih laĭ glaĭ djru gơmơi kar kaĭ mơ̆n Khua Yang ah. Kâo jưh tơlơi iâu laĭ ƀing Ih mông anai. Hăng anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Hlâo ta jưh hơdră amăng tơlơi jơnum, kâo sang tem ta adoh hơbĭt Haleluya. Giŏng ta adoh Haleluya, ding kơna Ơi Adai, ding kơna Ơi Adai jưh hơdră. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu, Ñu khăp ta biă. Gơmơi bơni hơơč Ih lu lin biă mă, Ơi Adai Ama gơmơi dŏ amăng adai adih. Gơmơi hơ̆k mơak biă mă, prŏng prin biă mă Ama ah. Tơlơi khăp Ih khăp kơ abih bang rĭm čô gơmơi. Ih khăp hơeng kơ rĭm čô gơmơi, ơ Ama. Gơmơi bŏ tơlơi mơak phŭn mơyŭn biă mă, gơmơi mă tŭ laih Khua Yang Yêsu Krist. Ơ Ama ah, Ih yap gơmơi jing ană Ih, yap gơmơi tơpă. Gơmơi bơni lu lin mă. Mông anai gơmơi ƀuh glaĭ mông jơnum rơkơi mơ̆n. Čơdơ̆ng gơmơi mŭt truh mông anai Ama, Ih hmâo pioh brơi rĭm čô gơmơi mông hiam găl biă mă yơh. Gơmơi nao pơ anăp Ih Ama, kơkuh pơpŭ Ih. Truh mông anai, gơmơi ƀuh glaĭ tơlơi hơđơ̆ng, tơlơi rơnŭk rơnua tui anai, mơak mơai biă mă yơh. Bơni Ih lu lin. Mông anai Ama, gơmơi dơ̆ng tơbiă mơ̆ng sang anih rơgoh anai. Rơkâo Ih Ama ah, čông atăt gơmơi amăng jơlan gơmơi hơdip amăng lŏn tơnah anai, čang hơdơr nanao tơlơi khăp prŏng prin Ih. Kiăng gơmơi ña kơjăp, kiăng nanao ƀơi anăp Ih tong ten kơkuh pơpŭ Ih Ama. Ăt rơkơi mơ̆n, kiăng gơmơi pơhaih mơ̆n tơlơi khăp anai kơ mơnuih jum dar gơmơi, kiăng ñu mă tŭ Ană Ih. Anŭn yơh Ama, hlơi pô mă tŭ hmâo tơlơi hơdip nanao hlŏng lar. Ơ mơak mơai biă mă yơh, phŭn mơyŭn biă mă yơh Ama. Rơkâo Ama ah, yua bĕ tơlơi boh hiăp anai, rơpơdưh pran jua ană bă Ih, ƀing hlơi kơ đaŏ ăt rơkơi mơ̆n, kiăng ñu nao pơ anăp Ih Ama. Rơkâo tuh mơyŭn hiam glaĭ abih bang Ama. Gơmơi kơnang Ih, gơmơi bơni lu lin biă mă. Gơmơi iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen.